Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Maray na pagkaaga mga tugang o maray na pagkaudto, kaibanan na naman po nindo si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB dapat ara mo ngunya na aldaw nin Sabado, petsa Nobyembre 15, 2025. And kumusta man po kamo? Sana okay man po kamo kung hain man kamo ngunyan sa mga nagpe-preparar kang sa indang mga pangudtuhan, sa mga nagkakaon na, sa mga oras na ini. And sa mga iiling ang Christmas light. Christmas light na naman kang ale kung maski digdi sa tuyang live may iling din na papurupalsok na naman ang sa tuyang kuryente digdi sa may bandang third district sa Albay. So mga nakaka-experience man po kang Christmas lights na ini Merry Christmas sa tuyang gabos. Ayan. Sana stable, medyo stable na ang sa tuya internet connection maski pa wara-wara dahil nga ni po ta ang sa tuyang kuryente digdi pawara-wara din. So anyway, we are still doing our best mga tugang na makapagprograma para makapaghatod sa Indo, makapagheras nin mga impormasyon nin lalo na po sa legal aspect na dapat ang maaraman, okay? So, ano po ang tutukaron ta para sa tuyang programa sa aldaw na ini? Nailing man gayon din do mga tugang ang video kung saan may mga tigtatarampo si Zaldico and igwanganing part 1 recently in-upload na din so part 2. So mga dai pa po nakapagiling, yaon din po iyan sa samuyang Facebook page na DZGB News Online. And yaon din iyan sa YouTube. Actually, maski sain, may iling na po nindo iyan, mga video clip po ni Zaldico kung saan may mga tigtataram siyang revelations about sa very controversial na flood control projects kung saan dakol ang nagdawit sa iya and kung sa ingon yan nagtataram po siya na involved po digdi okay si Martin Romualdez and ang sa tuyang presidente okay na si Bongbong Marcos. So ang tutukaron tangon yan mga tugang para sa programa ta bako man po about sa contents kang tinaram ni Zaldico, bako din po about sa diri ko personal na opinion about sa mga tinaram niya, kundi ang sa tuyang programa po para lang iheras okay, for academic discussion and para maaraman po nindo kung ano ang tigsasabi kang sa tuyang batas digdi sa Pilipinas manungod sa rules on evidence, okay? Our revised rules on evidence or kung ano ang magiging legal implications po kaining mga tinaram ni Zaldico sa mga video clips niya na ini, kung pwede bang gamiton ini bilang ebidensya sa Senado o sa Korte o kung saan paman po na kung saan pwedeng gamiton ang video clips niya na ini. Kasi may bako lang about sa iya, kundi may tigdawit siya, may mga tig name drop siya na iba, ano ang magiging legal implications ka ini? Pwede ba ining gamiton as evidence? Or so tiga-apod tang admissible ba ini o inadmissible? Laban duman din sa mga tigdawit niya na mga pangarat. So, maaaraman nindo mga tugang an manungod sa tiga-apod ta na res inter alios acta rule. Igwa po kitang tiga-apod na araw kaini sa satuyang revised rules on evidence. So ano ba ining tiga-apod na res inter alios acta rule? Okay? And dapat ba, okay, or tama ba sa part ta na matubod kita basta-basta kung ano man ang tinaram kang sarong tao, okay, about a certain matter. Pero ini nga ni, bako lang ini basta-basta, kundi magabat na issue ini, magabat na matter ini, kasi this involves, of course, ang mga nangyayari sa to digdi sa Pilipinas. Okay? And gabos kita digdi apektado because we are taxpayers and bako lang iyan, kundi so mga epekto kang kapabayaan kang sa tuyang gobyerno talagang grabe ang epekto sa bawat sa to na mga Pilipino. Okay? So
maliban sa res inter alios acta rule, kung ano ini, natutukaron tangon yan, iyo din ito na kung admissible po ba sa korte o sa Senado sa mga tinaram ni Zaldico. Kung pwede ba itong gamiton bilang ebidensya laban duman sa mga nadawit niya na pangaran. Maski ba ko ito under oath, maski ba ko ito ginibo or tinaram niya personally, digdi sa Pilipinas, okay? So, yan ang saro pa sa mga sisimbagunta sa programa tangon yan sa Liga de Yours GB dapat aram mo. So, kung may mga karagdagan pa man po kamong kahaputan, na dapat connected lang po duman sa duwang inot na kahaputan na sisimbagon tangon yan, pwedeng-pwede po kamong mag-comment, naka-live kita sa Facebook page may na DZGB News Online. Again, para lang po ini for academic discussion and sa title pa sa nakasatuyang programa, Legal Yours GB, dapat aram ta kaya, okay, ang legal implications ka mga araw ka ining bagay. And bako po ini, so tamang platform, ang satuyang programa, para to karon ang mga opinion ta or kung ano ang dapat ang taramon, manungod sa contents mismo, kang video clips po ni Zaldico. Kung igwa din po kamong greetings, pwedeng-pwede din pong i-comment iyan. Baka may mga nagba-birthday dyan ngunyan. So, bation din po nindo. Pwedeng-pwede i-comment sa DZGB News Online. Okay. So, happy birthday sa mga may birthday ngunyan. And i-greet naman po avid listener tada si Ma'am Ani Niserio. Hello to you, Ma'am Ani Niserio. And so mga ano po, court staff pa lang dyan sa RTC Branch 1, kang Rawis, Legazpi City. Hello po sa Indo dyan. Pero nagdanangog din daasin da sa satuyang programa. Pero feeling ko paminsan-minsan lang. Kasi syempre, mga ano din, paingalo din inda ang ano, ang weekend. So baka turog sinda sa mga oras na ini. Pero i-greet naman giraray. Hello po sa gabos na mga maiigos na court staff kang RTC Branch 1 dyan sa Rawis. Okay. So, hello din po kay Kuya Bob Candano, mga pirmitang parahinanyog. Bako lang sa tuyang programa, kundi sa tuyang istasyon sa DZGB. Okay. So, dahil duman mga tugang sa biglaang pagluwas ng video clips ni Zaldico kung saan may mga tigtutuga na siya allegedly na sabi niya, iluluwas niya na ang gabos na katotohanan na naaaraman niya manungod adigdi sa a very controversial na flood control project issues. So, dakol or sari-sari ang mga nagsiluwasan, okay, na opinion manungod digdi kung pwede ba ining gamiton as evidence against him and against those na na-mentionar niya na may mas dakulang kinaaraman, okay, sa korupsyon na ini na nangyayari digdi sa to sa Pilipinas. Ngunyan, may mga nagtataram na dapat mag-uli si Zaldico para under oath ang sa iyang statement, para under oath ang sa iyang testimony. So, ano ini pag sinabing kaipuhan under oath ang sa iyang mga tinaram sa video clips niya? Kasi mga tugang, kung bako under oath ang sarong testimony or statement, then, kumbaga wara man duman su kaakibat, okay, na tigaapod ta na perjury or false testimony, ining mga ini criminal cases din po ini kung saan pag may tinaram ka na kautikan and then under oath, pwede kang maging criminally liable for perjury or for false testimony under our revised penal code. So meaning, kung bako under oath, then
okay lang para sa sarong tawo, okay, na magtaram ki maski ano, maski po ini kautikan sana or bako totoo. Kumbaga, daiman siya matatakot magtaram ki kautikan kasi daiman siya nag-testify or nagtaram ka to under oath. No arin masasabing under oath ang pagtaonin statement or pag-testify kang sarong tawo. Okay? Pwede po yan na through a written statement. Okay? Kung igwa siyang written statement or narrative or through an affidavit and then notaryado po ini. So ang arogkaan, pwedeng under oath na din ito. Kasi notaryado. And pag nagpapanotaryo po kita, di ba, nakalaag din dyan sa taas pa sa naka-affidavit, after kang name nindo and personal circumstances, na aram nindo na pwede ka mong maging criminally liable sa pag-uutik, duman sa indong written affidavit, kung may tinaram ka dyan na bako totoo. Okay? And then notaryado siya. So the other one, kung bako man through a written affidavit na notarized, ika mismo ang maduman, mahampang sa Senado, sa Korte, and then bago ka magtao kang sa imong testimonya, pinaparaise ang sa imong right hand, yan, or tighahapot ka na ika willing magsabi kang gabos na katotohanan. And tigi-explicar sa imo na kung dai ka magtao kang or dai ka magtaram kang katotohanan, kung may kautikan ka man, nataramon dyan, pwede kang maging criminally liable for perjury. Or kung sa court naman, for giving a false testimony. So yan ang kinds kung kang tigtataram ta mga tugang na under oath. So ining video clips po ni Zaldico, dai siya through a written notarized affidavit, bako din siya personally na siya mismo presentar niya ang sa iyang sadiri sa korte o sa senado. So bako po masasabing under oath ang sa iyang testimony. Kundi nag-video lang siya, okay, by himself, and then ito ang in-upload. So urat siya mga tugang, i-explicar ta further kung ano na ang mangyayari o pwedeng mangyayari, pwede bang akuon itong mga tinaram ni Zaldico bilang ebidensya, considering na nataramta na nabako siya under oath. Pwede bang kasuhan si Romualdez, si President Bongbong Marcos, base lang sa mga tinaram ni Zaldico sa video clips na ini, na igwang part 1 and recently igwa na dinin part 2. And again, ano ining tigaapod tapo na res inter alios acta rule under a revised rules on evidence. So uruat siya niyan mga tugang, kaya sa mga nagdadangog na po ngunyan, dahil ka maghali dyan, para mas masabutan, para mas magkaigwa kita nin ideya, manungod sa legal implications kaining video clips po ni Zaldico. And kung pirang parts man ini, kung may part 3 pa ba, part 4, part 5, and so on and so forth, at least maaraman ta ang legal implications po kay. So mabalik po kita uro at siyan, makalihis lang ang nagkapirang pagiromdom, ang oras alas 11:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga dugang, nagbabalik po ang programang Legal Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan man giraray po si Christine Longabella. So, mabalik na kita, okay, sa toyang topic. O, ayan nga ni, Palasyo inapod na hearsay ang alegasyon ni Ko kay President Marcos. So, hearsay nga ba ito? Anong tiga-apod ta na hearsay under our revised rules on evidence? Okay. So, but before discussing what is hearsay, what is res inter alios acta rule, basahon ta ang comment digdi sa tuyang live. Hello, good noon po, Mr. Aldrin Alteza. Sabi niya magayon po ang topic. Thank you, Sir Aldrin. Kasi gayon po bakang nagtutukar kang topic. Okay, and ayan. Uliton ta lang ang disclaimer ta mga tugang bako po iniibig sabihon na tigtutukar tangon yan. Bako ibig sabihon na tigtataram ko na warang kasaalan o kinalaman digdi si Romualdez, warang kasaalan o kinalaman digdi si President Bongbong Marcos, and at the same time, di din ako nagtataram na igwasindang kinaaraman digdi. Of course, we do not have personal knowledge about that kung ano talaga ang totoong nangyari. That's why kaipuhan ta po nin mga ebidensya, okay, nin credible witnesses na iyo ang igwanin personal knowledge na talagang makakapag expose, okay, makakapagtaram sa tuyang gabos na mamamayang Pilipino kung ano talaga ang totoong nangyari manungod sa flood control project scandal or issues na ini. But the question is Zaldico a credible witness manungod duman sa mga nataram niya sa iyang video clips? Okay? Well, he might have personal knowledge. Pwedeng igwaman ng gud siya nin naaaraman dahil nga nita siya ang kadaklan na tigdadawit kang mga nainot ng witnesses na nagtestify sa satuyang Senado. But considering nga ni na ang sa iyang testimony bako man po under oath kasi video lang ito, okay?
Dahil siya naghampang sa korte, dahil siya naghampang sa Senado, dahil siya nag-execute ni notarized kay written affidavit, then questionable man gira rin mga tugang ang mga tinaram niya sa iyang video clips na ito. Okay? So, the effect would be, dai po pwedeng gamiton ito bilang ebidensya laban duman sa mga idinawit niya na sina Romualdez and si President Bongbong Marcos o kung sisay pa man ang mga susunod niyang pangaran na i-expose o idadawit sa iyang video clips. So in effect, ang video clips na ini, ang statements, testimony ni Zaldico sa video clips na ini, tigaapod ta po iyan na inadmissible. Pag sinabing inadmissible again, dahil pwede po na gamiton, okay, or ipresentar sa korte, same din sa Senado, laban duman sa mga nabanggit niya na pangaran. Kasi ang tigaapod tang res inter alios acta rule mga tugang, particularly sa section 29 po, kang rule 130 of our revised rules on evidence, okay, sabi digdi, the rights of a party cannot be prejudiced by an act, declaration, or omission of another. So yan ang general rule. Kung may tinaraman po ang sarong tao, okay, dai pwedeng makaapekto ini duman sa ibang tao. Okay? Ini mga tugang applicable ini sa tigaapod ta na extrajudicial confession, extrajudicial admission. Pag sinabing extrajudicial, may tinaram na statement or pag-aamin ang sarong tao, alagad bako po ini niya tinaram sa laog kang korte. Okay? Yan ang extrajudicial confession or admission. Sa luwas, pag sinabing extrajudicial, sa luwas kang korte. So, igwaman, let's say igwaman na pag-aamin sa part niya, alagad tinaram niya ini through extrajudicial confession. So, sa luwas kang korte. Meaning, kung ano man ang taramon niya na may gibo din ang ibang tao maliban sa iya, manungod sa certain crime, dai ini pwedeng makaapektar duman sa mga ibang tao na na-mention niya. So, yan mga tugang ang tig-aapod ta na res inter alios acta rule. Admission by a third party. Okay. Dahil taaram kung totoo o bako so statement ni Zaldico, but the point is, okay, dahil pwedeng gamiton ito bilang ebidensya laban kay Romualdez and President Bongbong Marcos because of, again, Rule 130 of Section 29 of our revised rules on evidence na nagtatarama nungod sa res inter alios acta rule. So, let's say igwa akong video clip, okay? And then may inamin ako, sala ko. Tapos may tataraman ako na igwa akong mga kasabwat, digdi, sa paggibo kang certain crime. And bako man ako nagtaram kang statement na ito under oath, video lang din. So, dai pwedeng kasuhan or dai pwedeng basta-bastang idawit sa mga pangaran na na-mentionar ko kung dai ko man ma-establish yung conspiracy, okay, through an independent evidence or bako under oath ang sakuy ang statement or dai ko ipipresentar ang sadiri ko sa korte o sa Senado. Okay? Dahil nga ni sa res inter alios acta rule. Ngunyan, arin pwede na maging admissible na or arin pwedeng tanggapon na sa korte o sa Senado ang statement or testimony para somehow ma-appreciate or i-recognize, i-acknowledge kang korte or kang Senado ang sakuyang statement na may tigdadawit na ibang tao. Dapat under oath ang sakuyang statement or dapat ipipresentar ko ang sadiri ko sa court or sa Senado because
pwedeng makross-examine mga tugang ang tao na ini na nagtaonin statement laban sa ibang tao. So, ano ining cross-examination na tigaapod? Ini so pagtigampang mga tugang su witness na may tigsasabing, let's say, important testimony or statement, pag presentar niya ang sadiri niya sa court or sa Senado, then, pwedeng hapoton siya questions, kang abogado ka itong mga inaakusahan, para lang maaraman kung nagsasabi kanin totoo. Ngunyan, kung ma-upload lang nin video clips, mataram lang kung ano man ang tataramon, bako siya open for cross-examination, 'di ba? Kasi wala nagtaram ka lang through a video and then in-upload mo, yun na ito. Dai ka man lang pwedeng haputon for cross-examination, kang lawyers ka itong mga dinawit mong pangaran, just to ascertain kung totoo ba yan na mga tigtataram mo. And then may nataram din siya na igwal siyang mga resibo, igwang mga pangaran, 'di ba? Pero hanggat mga tugang ang mga resibo na iyan o kung ano pa man na importanteng dokumento, dai din po personally na ipipresentar sa korte o sa Senado, ining mga pangaran na ini kung dai ma-testify as witnesses din sa korte or sa Senado, then gabos po iyan, useless. Okay? Warang mangyayari kaan. Kaya kaipuhan po talaga na under oath ang sa iyang testimony na ipresentar din as witnesses so mga iba pang pangaran na pwede niyang taramon para suportahan ang sa iyang mga aligasyon sa iyang video clips and kaipuhan ipresentar sa korte o sa Senado ang gabos pang documents na importante na may kinaaraman para mataram lang din talaga na nagsasabi siya nin totoo sa iyang video clips, sa iyang statements naman. So, igwa kita nin exception, di mga tugang, sa res inter alios acta rule, di ba sabi ta kasubago, dai pwedeng gamito na ebidensya, laban duman sa mga tigdawit na pangaran, so mga tinaram na statements against them, dahil lang sa confession po or admission kang sarong tawo, na extrajudicial confession, dai pwede. But there are certain exceptions under our revised rules on evidence and saro na dyan mga tugang ang admission by conspirator. Ining admission by conspirator, ang sabi kang sa tuyang batas, kung may magtuga daa na conspirator, meaning kasabwat, kung may magtuga na kasabwat, manungod duman sa ginibo ninda, kung paano sinda nagsarabuatan to commit a certain crime, then pwede ito gamiton, kay admissible ito as or in evidence against those na ninimdrap niya na mga kasabwat niya. So, pwede yon, admissible yon. But the question is, malaog ba ining statement ni Zaldico sa video clips as admission by conspirator kung noarin, pwedeng maging admissible na siya. Exception na siya to the res inter alios acta rule. So the answer is no mga tuga. Dai ini ma-fall under the exception na admission by conspirator, ining video clips ni Zaldico, because ang elements mga tugang kang tigsasabit ang admission by conspirator, dapat ma-establish o mapatunayan mo na through independent evidence, meaning dapat may ibang ebidensya mga tugang na magpapatunay na nagkaigwa mananggad nin sarabuatan among them, among Zaldico, Romualdez, President Bongbong Marcos.
So, bago tanggapon na admissible in evidence so statements niya through video clips only, extrajudicial confession or admission, dapat igwang na siyang ibang proof na mapapailing na nagkaigwa mananggad nin kasabwatan, particularly manungod digdi sa tigtataram niyang insertion duman sa budget na 100 billion pesos. And then, tigsugo lang siya. Dapat ma-establish niya na ito before pwedeng maglaog sa exception na admission by conspirator, okay, ang sa iyang statement na tig-upload niya duman sa iyang video clips. Okay? So, ang extrajudicial confession, mga tugang, okay, binding lang ini or pwede lang ining gamiton laban duman sa nag-amin. But, pwedeng gamiton laban duman sa mga tigtataram niya allegedly na mga kasabwat niya or mga nagsugo lang sa iya. Okay. Because, again, his statement is extrajudicially made sa luwas kang court and bako po siya under oath. Okay? So, yan ang nagkapira mga tugang sa legal implications kang video clips na padiit-diit na ipagpapaluwas ni Zaldico. Okay. So, masasabi ba na declaration against interest ang statement ni Zaldico, wherein this is also exception duman sa hearsay rule? So, ang declaration against interest naman mga tugang, iniso pag-declare nin statement na kung saan garotig i-implicate niya ang sa iyang sadiri. Okay. So, kung arog da aka to, admissible in evidence kasi bako siya hearsay. Kasi si Simon ang tawong nasa tamang pag-iisip, di ba, na mapaluwas kang statement na kung saan idudoon niya ang sa iyang sadiri, i-implicate niya ang sa iyang sadiri. Di ba, wala man. Alagad, okay, dai din ma-fall mga tugang sa declaration against interest kung saan pwedeng gamiton ito bilang ebidensya laban sa ibang mga pangaran na dinawit niya. Okay. Because dapat ang declaration against interest, okay, ang timing kaini mga tugang, ginibo dapat testimony or statement, pinaluwas dapat po ang testimony or statement or duman ini sa sa admission by conspirator. Aside from dapat may ibang ebidensya na magpapailing na may conspiracy mananggad or sa buwatan na nangyari sa indang tulo, dapat ang timing kang pagpaluwas kang statement manungod sa conspiracy while the conspiracy is still ongoing. Okay. So, kung tapos na ang conspiracy, dahil na ito ma-fall under admission by conspirator na pwedeng maging admissible in evidence or gagamiton sa korte so statement maski extrajudicially po siya ginibo. So dahil din ma-fall under declaration against interest para mapanagot so ibang mga dinawit niya na pangaran. Pero kung para sa iyang sadiri, then pwedeng maging admissible po ito laban sa iya. Kasi again, who in his right mind ang mataram ki statement na i-implicate ang sa iyang sadiri. Wala man. So, pwedeng gamiton ito as evidence against himself. So, nagtaram kang statement na ito. Pero again,
bako po laban duman sa ibang pangaran na na-mentionar niya because of the res inter alios acta rule, okay, na dai pwedeng maapektaran po ang ibang tao or third persons kang manungod sa tinaram lang basta-basta and bako under oath kang sarong tao or kung sisay man ang nag-confess. Okay? So, yan mga tugang ang tigtataram po kang sa tuyang revised rules on evidence na pwede tang i-apply manungod digdi sa recently nagluluwas na video clips na kung saan may mga pag-aamin na ginigibo po si Zaldico. So, to summarize it all, dai po pwede mga tugang na gamiton bilang ebidensya ang video clips ni Zaldico laban kina Romualdez, laban sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos, and laban sa kung sisay pa man ang mga idawit niya po na pangaran, hanggat bako under oath ang sa iyang testimony, hanggat bako po siya nag-aampang, okay, sa Senado, sa Korte, magiging inadmissible po gabos na sa iyang video clips laban sa mga tig-name drop niya na iba pang kasabwat. Basahon ta ang nagkapira sa comments nito digdi. Okay? Gayon ni ma'am. Garo, gusto lang kaining additional grade. Hello to my student, Matthew John Paul Mortega Gapas. Magayon ang topic mo, Attorney. God bless. Hello, Sir Alvin Uy. Thank you sa pag-appreciate po kang sa tuyang topic for today. Sana dakol ka mong naukudan. Okay? Sa mga napag-urunan tangon yan. So, ang bottom line mga tugang, well, daita talaga aram kung ano man ang motibo po ni Zaldico, ano daita aram, kung ginibo niya ini para talagang taramon ang totoo, para talagang i-expose kung sisay ang pinaka-mastermind behind this massive corruption sa flood control projects, or para lang ba ito isalbar na ang sa iyang sadiri and ma-shift ang sa tuyang pag-blame sa iba. So again, daita ma-ascertain, daita masiguro kung ano ang sa iyang motibo sa pagpaluwas kang sa iyang statement through video clips. Alagad, mas ma-appreciate ako ta kung under oath ang sa iyang testimony, kung gigibuhan niyang paagi para maging under oath, mas magkaigwa nin gabat, and then para akuon kang korte, kang senado ang sa iyang statements, mas ma-appreciate ta kung iyo itong gigibuhon niya, na maging under oath ang sa iyang testimony, di ba? Kasi kung gibuhon niya talaga ito, kung mag-uli siya, or mag-execute siya nin written and notarized affidavit, and iluwas niya mananggad sa mga dokumentong kapot niya, sa mga pangaran na tigtataram niya, okay, and kung may witnesses pa siya na maipapaluwas to support his claims, his allegations against these people na tigtataram niyang mastermind, o kung sisay pa man ang involved, then, syempre, iyo ito mas ma-appreciate ta kung arog ka to ang sa iyang gibuhon. And of course, accountability man giraray, no, na ibalik niya ang mga nakuan niya sa satuyang gobyerno. Hali sa satuyang mamamayang Pilipino. Okay? So, mga tugang, yan lang po ang manungod sa legal implications kang allegations ni Zaldico sa iyang video clips ng mga tiga-upload. Well, abangan ta kung ano ang mga susunod pang mangyayari. But again, pauruot rutang suryaw, kitang mga Pilipino, is accountability. Bako lang kay Zaldico, kundi sa gabos po na mapatunayan na imbuelto sa arog kaini ka dakulang korupsyon na nangyayari digdi sa tuya sa Pilipinas. Once again mga tugang, ini po si Christine Longabella
para sa Legally Yours GB dapat aram mo. Mag-irilingan kita giraray sa masunod na Sabado and padagusan na kamong mag-antabay sa DCGB and sa PBN Broadcasting Network para po pirmi kitang updated sa mga nangyayari sa to digdi sa Pilipinas. Sa lado teknikal, salamat po nakaibanan ta dyan si Jerome Nico Martinez, si Chief Ramir Tanay, si Kuya Ronald Baldo, Kuya John Napolis, si Kuya Nams Flora, and sa gabos din na yaon dyan sa DCGB News Base. Hello sa Indo dyan, sa DCGB family ko. Mag-ingat po kitang gabos and happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.